Long as wena Nkosi uphila, nothing is impossible. Umtshela uMaria, wathi Elizabeth usekhulelwe, waseshuma kuMaria, wathi with God nothing is impossible. Ukhuluma no-Abraham, what is there anything too hard for the Lord? Ukhulume noJeremiah, can God do it again as he did it before? So impendulo wena Nkosi unayo. Ungabi ney'mpendulo zonke empilweni, ukofela khona angazi, ungazi kwaku-qualify ukuthi wazi, kodwa bonke abantu abazi kakhulu, ukwazi kwabo kuyasuspendwa. Ake ngikubuze umbuzo nje, kwenziwa yini inkomo ebomvu idla utshani obuhlaza, iphuza amanzi amhlophe, inegazi elibomvu, ikhipha ubisi olumhlophe? Awuyabona, uyafeyila manje, awusazi nama ngazi, uyena owaziyo. Kwenziwa yini ukuthi ufike ube yi-liquid in your father's loins, akulahlele kuma wakho phakathi esini sikamame, udevelopha amehlo kodwa ungaboni, udevelopha izandla kodwa ungabambi, uvela umlomo kodwa awulumi, ube nenyawo kodwa awuhambi, ujikani namanzi abe ngamathambo, ujikani namanzi abe yikhanda, i-liquid jikani ibe zinwele, iy'nwele ayifani ney'nyawo. Nangazi, kodwa ngimzwile okhulumayo. And before you were born, Jeremiah, yimina owakubumba wakwazi. Nangazi, kodwa ngiyamazi owaziyo. Mangazi owaziyo, what things are possible. Nangazi, kwenziwa uhlakaniphe kangaka kuba wena ohlakaniphile olahlekelwa abazali, ungabi namali yokufunda, kuthi abangahlakaniphanga babe nabazali, babe nemali yokufunda kodwa ngingafundeki. Ukuza mina namangazi, kodwa kunye ngikwaziyo, icebo lakhe lingevinjwe, engenza noma yena ayithandayo, ngoba unamandla, ungusomandla, ukuphila kwamandla okuphila kwenu. Aqhubeke sisi, funde. Oh Lord. 4. Oh. Wayesethi kimi, profetha phezu kwalawo mathambo. Oh, lamathambo kanti alinde into eyodwa. Oh. Isiprofetho, uyazi namhlanje ngiphathela isiprofetho. Lamathambo alinde nje isiprofetho. Uthini kulamathambo? Uthi kuwo, nina mathambo omileyo, zwanini izwi likaJehova. Uyabona indlela o-smart ngayo ngokuhlela, kunezinto ofanele sibone, sibuzane zona. Lamathambo awezwanga esenamadlebe. Aze angafa, azozwa kanjani masengamathambo omile? Uthi uJehova, hayi, learn to speak to things that don't make sense. Oh. Ngiphinde, uthi uJehova, ungakhulumi nezinto eyizwayo kuphela. Yonke into uma ukhuluma iyezwa, kudependa ukuthi wena uyakholwa kule nto yokukhuluma nayo, uyezwa. Yena mayekwazi ukukhuluma nomoya, umoya besiyezwa. Wena uyi-image yokhulumileyo, nawe ungakhuluma kula mathambo, uthi yizwani. Ladies and gentlemen, bengize-Middelburg tonight ukuzokhuluma namathambo omileyo. Wena mawuwabheka uyawalahla, but I came that I may talk to them. Yizwa. Yizwa. Qhubeka sisi, qhubeka, sengizobhala. 5. Ngizobhala. Isho kanje inkosi uJehova kulawo mathambo, ithi, bhekani, ngiyakungenisa kini umoya, niphile. Mawuprofeta ungabe usakhuluma nge-past yawo, uvele ubathe there is a future glory. Into engisuke ngiyenze, ngizobamba umoya ovunguzayo, ufake kini, bese niyaphila. Nkosi ayibusa ukufunda kwezila emandla, lithi amen. Umonomakhelwane umxhawule, uthi phila. Phila. Umakhelwane wakho. Kuma-moods a-wrong, jikelo komunye uthi phile egameni lenkosi. Ladies and gentlemen, ain't gonna beat about the bushes. I don't have enough time to be prolific and be psychologically impressive to your reasoning faculties and reasoning capabilities, but I'm gonna go straight to the word. IBhayibheli abesifunda khona from the book of Ezekiel. Ezekiel is one of the major prophets that we alluded and spoke about yesterday. Is one of the major prophets that is found in the Bible. Ezekiel uprofethe kanye nabo abo Jeremiah, and uprophet Ezekiel ukhule ngesikhathi sabo Daniel. Uprophet Ezekiel ulandwe to be a prophet ekade eyipriest. Amtshele nje ukuthi kwenzakalani emntwini ethi ene priestly anointing, aphinde abe ne-prophetic anointing, kuhlangane kokubili over his life. Uthe Ezekiel chapter number 1, uthi bengenza imhlatshelo, ngenza ezinonileyo ezinephunga elihle ngibheka Jehova. Kwafika inkosi yaseBabylon, yathumba iBabylon, yathumba iIsrael wonke, the northern kingdom of Judah and the southern kingdom yakwa-Israel. Uthi ke uma sithunjwa, sabekwa endaweni yaseBabel. Indawo yaseBhayibheli, lekhumbula, ilapha abantu, iBhayibheli lithi everybody spoke one language, bonke abantu bekhuluma ilanguage eyi-one, bonke abantu bemoya munye. Belithi iBhayibheli basuka bathi abantu asakheni itower ezofika isiqongo sayo, the apex of the tower must reach the heavens. Ithi iBhayibheli basebethi